Ашкол уахьааҩнало Сергеи Багаԥшь ифотосахьақәа рцәыргақәҵа еиҿкаан, иуԥылон еиуеиԥшым аамҭазы афотоҭыхымҭақәа. Иара убасгьы ицәырган Сергеи Уасил-иԥа ишколтә ԥсҭазаара аазырԥшуа афотосахьақәа. Ҳара ари арыцхә акыраамҭа ҳҽазыҟаҳҵон, имҩаԥаагеит акласстә сааҭқәа. Аҵаҩцәа ирдыруазароуп аԥсуаа рҭоурых аҿы Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи иааныркыло аҭыԥ. Жәаҳәарада, урҭ рыхьӡқәа хьтәы нбанла аҭоурых ианхалахьеит. Ҳара иаҳуалуп еиҵагылоу абиԥара ҿыцқәа, ҩаԥхьа ирзеиҭаҳәара ҳәа азгәарҭон ашкол анапхгара. Лымкаала иазгәаҳҭоит ари амш, избанзар Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ҳара ҳашкол далгеит. 75 шықәса ихыҵра иазкны ари ҳара ҳаплан аҿы иарбан сентиабр мза инаркны, даараӡа ҭакԥхықәрала ҳазнеит. Акласстә сааҭқәа, насгьы ацәыргақәҵа, Багаԥшь Сергеи Уасил-иԥа фотосахьақәа рцәыргақәҵа жәбеит. Еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, насгьы Џьгьарда ицазгьы ыҟоуп ҳашкол аҟынтәи аҵаҩцәа. Актәи зал аҿы акәзар, асасцәа алархәны имҩаԥган аиԥылара. Сергеи Уасил-иԥа дызнысыз амҩа аарԥшын. Аԥсуа жәлар ирзааигәаз, ауаҩра злаз, аиҳабы еиҵбы, рацәажәара здыруаз, аполитик ӷәӷәа уҳәа Сергеи Багаԥшь иҟазшьа аганқәа зегьы ирылацәажәан. Идырбан авидеохроника. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ишәаҳәеит, икәашеит. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара Сергеи Багаԥшь ихьӡ адҳәалоуп. Иара уи азы илиршаз рацәоуп. Аиԥылараҿы иааган авидеокадрқәа Сергеи Багаԥшь Москвантәи данаа Аԥсны ишиԥылоз. Ахәыҷқәа ракәзар, абираҟ кны усҟан иҟаз агәырӷьара аарԥшра рҽазыршәеит. Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәынԥҳа иналыгӡеит Сергеи Багаԥшь инаугурациаан илҳәаз ашәа. Уи ашәа авторс дамоуп Аниута Ашәԥҳа, амузыка Мзиа Чачхалиаԥҳа. Агәаларшәаратә хәылԥазаҿы иқәгылоз ирҳәон аԥеиԥш знапы иану аҿар шракәу. Сергеи Уасил-иԥа апрезидент диҵеит, абри ашкол далгеит шәара шәеиԥш. Аҵара шәҵа. Бџьарла аиааира анаҳгаз аамҭақәа цахьеит. Егьа уӷәӷәазаргьы, махәҿала ихәаны ахысра уҵаргьы, усҟан улшаӡом, шаҟа аҵара ҵаны Аԥсны уахәо, ҳәынҭқарра ужәлар. Ҳара хыԥхьаӡарала ҳмаҷуп, ҳара ҳхшыҩ, ҳҵара, ҳхы иархәаны ҳаԥхьа иргыланы, ҳҟәыӷара, ажәлар рҟәыӷара аарԥшны, убыс ҟаҳҵароуп, абри акаамеҭк аамҭа цәгьа ҟалазаргьы, ҳакәша-мыкәша нас иҟоу жәбоит, иҳавсны ицо, ҳкьыԥхь ҳамоуп. Убри ахшыҩ адырра аҵара аҭахуп. Аԥсҭазаара лаша ишәырҭеит ҳхадацәа, ҳара ҳаҷкәынцәа, ҳашкол аушьҭымҭацәа, зхы ақәызҵаз абри ҳаԥсадгьыл азы ус баша иақәымҵыз, егьизақәырҵаз, шәара шәыԥсҭазаара еиҳагьы еиӷьхарц, еиҳагьы ибзиахарц, абарҭ ҳиааирақәа абираҟ иаҳагьы ишьҭыхны ԥхьаҟа ижәгала аҭынч убри аҿы. Ашколқәа зегьы рҿы акласстә сааҭқәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп, аха 10-тәи ашкол аҿы еиҿкааз аиԥылара даҽа ԥхаррак, даҽа гәадурак аҵоуп. Ари ашкол аҿоуп аполитик ихаҭара ахьышьақәгылоз ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы иқәгылоз. Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол аҭоурых ду змоу, аҵара хиҵоз, иаҳа ирҵауланы исҳәар сҭахуп сазааҭгылар, ахьхьаҳәа ԥсышәала ицәажәо, ахьхьаҳәа ԥсышәала икәашо, иахьа ҳбызшәа дырӡом абарҭ ахәыҷқәа. Наҟ-наҟ аԥеиԥш ҳамоуп, избанзар, иахьа ари уаҩы дыԥсӡам, избанзар, ихьӡ зҳәо, аҭоурых аҿы еснагь адаҟьақәа аазырԥшуа иаҳдырбеит иахьа Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол аҿы. Владислав Арӡынба иаҳзалихыз амҩа Сергеи Уасил-иԥа дацәхьамҵӡеит. Аԥсны ажәлар ззықәԥоз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы иара убри аус наигӡеит. Иара иџьабааи, иара илагалеи даараӡа идууп абри Аԥсны азхаҵара амш азааигәатәра. Уи ҳара ҳзы даҟьа ҿыцым, ҳара ҳҭоурых аҟны ҽарԥарак ҳаԥеит, ҳаԥсҭазаара даҽакала иҟалеит. Егьа аамҭа царгьы, Сергеи Багаԥшьи Владислав Арӡынбеи рыхьӡ кашәара ақәлом, еиҵагылоу абиԥарақәа уи еихаҳауа иааргалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.